Tam sim no peb yuav tsum tau ceev faj txog qhov muaj ib co neeg tsis zoo, lawv siv website los yog siv app xab xob tuaj mus hack peb tus Facebook thiab tuaj mus rho peb cov nyiaj hauv peb tus npas ntxi nyiaj thab na khas yam yooj yim hlo. Peb yuav tsum tau ceev faj muaj xav tib txhua txhua lub sij hawm. Peb sawv daws los sib cog saib txog qhov lawv cov website pom lawv siv tuaj mus hack peb tus Facebook los yog siv tuaj mus ntxias peb cov qhob mus nyob rau peb lub xov tooj uas peb tsis paub. Koj mus saib ntawm no, nws muaj tus link zoo li tus ntawm no yom, zoo li tus ntawm no tus thiaj li lawv xa tuaj rau yus. Yog koj saib tus link ntawm no, yog uas tus link khoom theb, ces nws muaj qhov no na. Nws muaj qhov no, tus link khoom theb ces nws muaj qhov no. Qhov no ces nej saib qhov no nws muaj HTTPS no yom. Muaj qhov HTTPS nyob qhov no na. Ho yog nej mus saib tus link pom lawv xa tuaj rau koj, koj mus saib tus link pom zoo li no na. Koj mus saib qhov no tus link pom na. Nws qhov no yog HTTP no xwb tsis muaj tus S na. Tej zaum nyob nyob cia li muaj tej tug cia li xa tej tug link zoo li tus no tuaj yom. Nej saib cov no nws yeej txawv na, nws tsis zoo li cov link uas khoom theb. Nws yeej muaj qhov HTTP no xwb os. Lawv cia li xa tom Messenger xa raws li tej WhatsApp tuaj rau koj no na yom, ces koj tsis paub ces koj mus nkag rau qhov no ces lawv kom koj kob koj tej qhob mus ub qhob mus no rau hauv ces koj tsis paub ces koj muab sau mus rau tej ntawd ces lawv tau koj cov qhob mus tas lawm ne ces lawv hack tau koj yam nqaij nqaij ntag. Ho yog lawv xa tus link tuaj rau koj, yog koj tsis mab cai, koj yuav tsum nkag mus rau tom Google, koj mus search tod na, koj mus search tod koj pom zoo li qhov ntawm no los. Yog muaj lub nruas phoo li ntawm no yom, muaj lub nruas phoo zoo li lub no na, nyob tom hauv ntej, ces qhov no nws yog tus khoom theb os, nws tsis yog tus khoom pom lawm na. Cov khoom pom mas koj mus muab tus link ntawd mus search tom Google saib, ces nws tsis muaj lub nruas phoo tom no na, nws tsis muaj lub nruas phoo no. Yog tsis muaj lub nruas phoo ces nws yog tus link pom na. Tus link pom ces thaum koj nkag kiag mus rau hauv ces lawv yuav kom koj kob koj cov qhob mus tej yam xws li xwb li nam xwb kun vas dua pi kawj, mais lej npat tej ntawd, mais lej npat pas xas xoo los yog npawb thau lab xab tej ntawd na. Yog tseem tseem yog tus khoom theb lawv xa tom npaum li xav tuaj tiag los yog nyob rau thab nab khas tuaj tiag tuaj rau koj no mas, lawv tsis nug txog koj cov qhob mus no na, vim rau qhov tias lawv yeej paub koj cov qhob mus tas lawm os. Yog tseem nug txog koj cov qhob mus no thiab koj yuav tsum muaj xav tib hais tias lawv dag yus nej no lawm na. Yog lawv tau koj cov qhob mus no lawm ces lawv yuav hack tau koj tus Facebook, thiab lawv yuav muab tau koj cov nyiaj nyob rau koj tus npas ntxi hauv koj lub xov tooj yam nqaij nqaij li ntawd. Yog thiaj li cov app, lawv cov app ub app no nyob hauv xov tooj peb xav download los mus ua ub ua no na yom, ces yog koj pheej yam mus saib yog koj pom qhov muaj lub xim ntsuab ntsuab no nyob tom thawj, ces lub no yog app lawv yeej tuaj pha nyob rau thab nab khas huv tib si tuaj lawm os. Ces lub app no muaj tswv tiag na, muaj tswv muaj caub khoom tiag. Lub no yog lub khoom theb lawv tsis dag yus. Ho yog los mus pom lub xim zoo li no na, pom lub xim zoo li no, xim tshauv los yog xim dub nyoog li no xwb ces lub no nws yog cov khoom cuav na. Lub no los ces lawv yuav kom koj log in ib yam li koj rau koj nkag koj tus Facebook los rau lawv Facebook rau npawb xov tooj tej ntawd log in lub tej ntawd ces lawv muab tau koj cov qhob mus yooj yooj yim ntawd. Ces thaum koj nkag kiag mus kob lawv cov qhob mus no ces thaum no lawv tseem tab tom nyob qhov no ua hauj lwm rau koj. Yog lawv ua hauj lwm rau koj ces koj kob kiag koj cov qhob mus ces nws muab rub kiag rau tom nws lub xov tooj tag nrho, tag nrho lawm no ces nws muab lock kiag ces koj lub xov tooj koj kov tsis tau li na. Ces thaum ntawd txhua txhua yam qhob mus nyob hauv koj lub xov tooj, koj cov nyiaj hauv ces nws yuav muab rub nkag tag nrho rau tom nws yam yooj yim hlo li ntawd. Qhov no mas yog ib qho peb yuav tsum tau paub thiab ceev faj txog lub ntuj tam sim no nws muaj ib qho zoo li no na yom, nws muaj tej neeg zoo li no, yuav tau ceev faj tiag tiag. Cov ib co neeg lawv yeej khwv lub tswv yim los ua li no, lawv yeej phav tha nas lawv lub website ntawd tas los thiab, ces yus yuav tsum tau muaj xab tib tas los ves las. Yog tias koj la ni yog tias koj pom ib tug link xa tuaj rau ntawm koj lub xov tooj, yog koj tsis tau mus ua ib yam dab tsi tseg nyob rau qhov twg, koj yuav tsum hu mus nug kiag rau ntawm lawv qhov xam nas nas loj seb puas yog lawv xa tuaj rau koj, zoo tshaj koj mam li nkag mus rau hauv yom. Yog hais tias tsis yog lawv xa tuaj txwv dej khaj yom, tsis txhob nkag mus rau hauv, thiaj li ua rau yus tsis muaj qhov poob nyiaj na yom. Kuv los ntsib sawv daws li no xwb, yog nej leej twg tsis nkag siab qhov twg los sau ntawv tuaj rau hauv no, kuv mam li los teb comment rau nej sawv daws na.